Bieda, brak perspektyw, wykluczenie społeczne i inne tego typu zjawiska są dość uniwersalnie postrzegane jako problemy w społeczeństwie i zapewne większość ludzi zgodzi się, że byłoby lepiej, gdyby udało się im jakoś zaradzić. Jednak gdy dochodzimy do pytania, jak i kto powinien coś z tym zrobić, pojawia się ogrom często sprzecznych ze sobą perspektyw, a co ważniejsze, jak się okazuje, robienie tego skutecznie wcale nie jest takie proste. A nawet jeśli mamy dobre chęci, to pomagając w sposób nieprzemyślany, możemy nieumyślnie zaszkodzić osobom, którym chcieliśmy pomóc. Zacząć należy od tego, że termin bieda jest bardzo niejednoznaczny. Możemy mieć na myśli zarówno ludzi żyjących w Polsce poniżej progu ubóstwa regulowanego ustawą, jak i ludzi żyjących za mniej niż $2 dziennie w najbiedniejszych rejonach świata. W zależności od realiów, tak samo przyczyny tego zjawiska mogą być bardzo różne, dlatego też nie ma jednego rozwiązania tego problemu, a skutki podobnych działań mogą być bardzo różne. W wielu krajach na ubóstwo bezpośrednio wpływa wiele czynników zewnętrznych, takich jak zniszczenia wojenne, brak infrastruktury oraz inwestycji, w których można byłoby wziąć udział, czy działających struktur państwowych. Ludzie są chętni do kształcenia się i pracy, ale albo nie mają takiej możliwości, albo warunków, żeby robić to wydajnie. W rejonach dotkniętych takimi zjawiskami jednym z najskuteczniejszych i trwałych sposobów pomocy okazuje się być bezpośrednia pomoc finansowa. Badania ukazują, że w takich realiach bezwarunkowe transfery pieniężne potrafią mieć pozytywny wpływ na szereg dziedzin życia, a przez ludzi we wspomnianych najbiedniejszych rejonach świata środki te są w znacznej większości bardzo rozsądnie pożytkowane. Ludzie normalnie narażeni na niedożywienie poprawiają swoją dietę głównie jakościowo, jedząc więcej mięsa i nabiału, co z kolei zwiększa ich aktywność. Dzieci, zwłaszcza dziewczynki, które zwykle kończyły edukację już po podstawówce, żeby wcześniej zacząć pracę, mogą kontynuować naukę. Ludzie chętnie chodzą do lekarza i szczepią się na choroby zakaźne, a ogromna większość tych środków wydawana jest lokalnie, co dodatkowo pomaga miejscowym biznesom. W jednym z takich programów uruchomionych po 2008 roku w Ugandzie, w którym grupie ponad 2600 osób w wieku 16 do 35 lat wręczano bezwarunkowe, kilkusetdolarowe granty, po kilku latach zarabiali oni ponad 40% więcej niż grupa kontrolna, która tych pieniędzy nie dostała. Większość otrzymanych środków została przekazana na kształcenie zawodowe, zakup narzędzi do pracy i zakładanie biznesów, co poskutkowało trwałym polepszeniem swojej sytuacji materialnej. A co również ważne, organizowanie takiej pomocy jest znacznie tańsze w wykonaniu niż np. transporty żywności, wymagające bardziej skomplikowanej logistyki i zaangażowania wielu dodatkowych środków. Ogólnie rzecz ujmując, nie powinno zaskakiwać, że najłatwiej i najtaniej jest pomóc ludziom, którzy mają najmniej. Nawet patrząc na pomoc, która poskutkowałaby podniesieniem satysfakcji z życia, widzimy, że w przypadku biednego mieszkańca Kenii jest to kilkadziesiąt razy tańsze niż dla biednego mieszkańca Stanów Zjednoczonych. W przypadku krajów rozwiniętych bieda jak najbardziej nadal jest pojawiającym się tam zjawiskiem, ale skuteczne rozwiązywanie tego problemu jest już tam znacznie bardziej skomplikowane. Z uwagi choćby na to, że w krajach tych bieda bardzo często powiązana jest z wszelkiego rodzaju patologiami społecznymi i dotyka również ludzi, którzy nie tyle nie mają możliwości, co nie potrafią albo nie chcą odnaleźć się w systemie. Zdecydowanie najczęściej praktykowanymi i mającymi najszersze zasięgi rozwiązaniami są tutaj państwowe programy socjalne, mające na celu poprawienie stanu społeczno-ekonomicznego ludzi najbardziej potrzebujących. I obejmują one najróżniejsze formy, od bezpośredniego rozdawania pieniędzy, poprzez różnego rodzaju bony, aż do szkoleń zawodowych i edukacji. Jednakże, tak jak mówiliśmy na początku, dobre chęci nie są wystarczającym czynnikiem, żeby otrzymać wartościowe wyniki, a jak wykazują liczne badania ze Stanów Zjednoczonych, zdecydowana większość państwowych programów socjalnych nie działa zgodnie z zamiarami twórców. Około 2/3 z nich przynosi żadną albo marginalną poprawę problemu, który próbowano zwalczyć. A programy te konsumują przy tym ogromne ilości środków. I nie brakuje również takich, które mają efekt dokładnie odwrotny od zamierzonego, tak jak w przypadku państwowych zakładów poprawczych dla młodocianych przestępców pochodzących w ogromnej większości z biednych rodzin. Jak wykazano w USA, programy te nie zmniejszają, ale potęgują dalszą skłonność do przestępstw u młodzieży im poddawanej. Na tym polu znacznie skuteczniej wypadają prywatne organizacje charytatywne próbujące zwalczyć te same problemy.
Czego przykładem może być różnica między amerykańskim państwowym Workforce Investment Act, w którym pracę znajduje jedynie nieco ponad połowa aktywizowanych zawodowo bezrobotnych, z czego 2/5 traci ją w ciągu 6 miesięcy, a całkowicie prywatnym Cincinnati Works, w którym zdobywa i utrzymuje pracę 84% uczestników. Problemem pozostaje tu oczywiście jednak to, że działania prywatne i charytatywne siłą rzeczy mają i będą miały znacznie mniejszy zasięg i środki niż państwowe programy socjalne. Te jednak, tak jak mówiliśmy, są zazwyczaj mniej skuteczne. Poprawa ich działania wymagałaby dokładnej weryfikacji, powielania sprawdzonych schematów i odrzucania tych nietrafionych, a tymczasem wiele z nich nie doczekuje się w ogóle weryfikacji, a zmiana ich funkcjonowania czy likwidacja tych nieefektywnych jest często niemal niemożliwa, zwłaszcza gdy ich wprowadzenie powiązane było z celami politycznymi. Przez to zdarza się latami marnotrawić środki w nieoptymalny lub wręcz nieużyteczny sposób. Niemniej jednak jak najbardziej istnieją skuteczne formy państwowych programów socjalnych. Badania ukazują, że w krajach takich jak USA największą skuteczność mają programy zapewniające ludziom szkolenia i edukację oraz dostęp do usług medycznych. Dają one znacznie lepsze wyniki niż świadczenia oparte na zasiłkach, a dodatkowo ogólnie programy te są najskuteczniejsze, gdy skierowane są do dzieci z ubogich rodzin. Do tego stopnia, że w niektórych przypadkach nie tylko poprawiają one sytuację życiową ludzi, ale w dłuższej perspektywie, podnosząc kwalifikacje i produktywność tych osób, są też finansowo opłacalne dla samego państwa. Przez to, że ludzie ci ostatecznie po wyjściu z biedy wpłacają do budżetu więcej niż z niego otrzymali. Dlatego podsumowując to wszystko, należy mieć na uwadze, że w zależności od okoliczności skuteczna pomoc może wymagać bardzo różnych form wsparcia i o ile poniżej pewnego progu ubóstwa bezpośrednia pomoc finansowa potrafi być bardzo skuteczna, zwłaszcza w krajach trzeciego świata, co notabene jest bardzo skutecznie realizowane, a skrajne ubóstwo na świecie jest w ostatnich dziesięcioleciach eliminowane w rekordowym tempie, to jednak w bliższych nam realiach krajów rozwiniętych, w których nawet ludziom biednym raczej nie grozi śmierć głodowa, skuteczna pomoc nie jest już taka prosta, a programy, za którymi stoją dobre chęci, często bywają po prostu nieskuteczne. I nie powinno dziwić, że aby pomoc ta miała trwałe skutki, to zgodnie z porzekadłem, zamiast ryby często lepiej dać komuś wędkę. A w podobnym temacie, jeśli jesteście zainteresowani, jak fundacje i organizacje charytatywne pozyskują pieniądze oraz w jaki sposób przekształcają się one w normalne biznesy, w których pomaganie potrzebującym jest produktem, to na zaprzyjaźnionym kanale Damiana Olszewskiego pojawił się właśnie odcinek o zawodzie fundraisera i o tym, jak działają fundacje z perspektywy finansowej. Ten odcinek może być dobrym dopełnieniem omówionego tutaj tematu. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.